RTV. RTV. Yamfuye masiwa ya Komori. Randise base de la libération. Komori yahangu tsizame, tsunga udjuhe uhime. Omwandziwa wahangu nipvame, mavuna yahangu nivune, owakati udja nihime. Nuhifadhi ha révolution. Wanu wazimbie mabiba, makoti maradji djadjuba, unu wadeha uriba, eze malibo waziba. Wanu wazimbie mabiba, makoti maradji djadjuba, unu wadeha uriba, eze malibo waziba. RTV. RTV. Fahadi, naribarikishe Komori, ngaridjo usahilisha wa Komori hena mndru yadjuwe yadjiyabarikishe, isho yadukaya, yenisho harumwa ya akili yahahe, harumwa mazoea ya ufanya yahahe. Kweli nde mwanantsi, e uhimo hada mili ya yentsi. Sha tsi nde uhadalwa twe antsi yakubali ya uhulwa, botsi odingoni edayi le kotsi. Wadjiwe dayi he révolution. Wanu wazimbie mabiba, makoti maradji djadjuba, unu wadeha uriba, eze malibo waziba. Wanu wazimbie mabiba, makoti maradji djadjuba, unu wadeha uriba, eze malibo waziba. RTV. RTV. Wanantsi, on va pas se laisser ces gens-là continuer à détruire la vie, nos vies, la vie de nos enfants et des générations futures. Jamais on va pas. Donc, s'il faut des sacrifices, on le fera aujourd'hui. Moi, de toute façon, moi, à mon âge, je m'en fous. J'ai assez vécu. On y va. Allez. Mufti Hanifi nge corrompu. Mafundi wa dini ma corrompu. Mashababi wa Zulu ma corrompu. Soroda zigongo nge corrompu. Mahakama mabwidzi ma corrompu. Notable dhwalimu nge corrompu. Hata le kafulo corrompu. Wanu wazimbie mabiba, makoti maradji djadjuba, unu wadeha uriba, eze malibo waziba. RTV. Mabiba, makoti maradji djadjuba, unu wadeha uriba, eze malibo waziba.